Ekj sie dankboa, daut ekj vondoag dit Väarajcht hab, hia soo wada to junt waut mettodeelen. Un ekj mucht junt jreessen met disen Bibelvarsch ut Jakobus Kapitel 1. Daut latste Poat, doa soo wua et rät von seelich sent dee, dee doa soo doonen, waut daut Wuat Gottes sajen deit. Un nich bloos hieren, oba uk doonen de Woakjen, sajcht daut doa. Un doamet wudd ekj junt jreessen. Un vondoag hab ekj een Thema, waut mie sea wichtich es, aul fa de lenjre Tiet en mien Hoat es jewast. Un oba een empfintlichet Thema. Waut fa eenje es daut empfintlich. Un de Uasoak, wuarom daut empfintlich es, es, wan eenje doa soo aundasch naunkjikjen doonen. Ooda eenje, dee haben daut aundasch veleicht goanich onbedinjt, daut see doa aundasch naunkjikjen. Veleicht haben see doa bloos noch nich äwa jedocht, haben doa veleicht noch nich äwa jestudieet. Un dan sent see doawäajen empfintlich, wäajen see sent too ful veleicht soogoa toom doaräwa studieren, ooda see sent nich reed toom mol eefach werkjlich kjikjen, waut sajcht de Bibel äwa dit. Un soo well ekj oba uk fuaz sajen, ekj well goanich irjentwäm sien Denkjen endren, daut saul de Heilje Jeist, daut well nich ekj doonen. Oba doano well ekj junt aula toroden, eemol butakaunt dän Box to kjikjen. Daut es soo, ons Läwen, daut kjemt met een System opp. Un dan, doa soo en disen System sent wie bennen. Un dan, wan doa opp eemol waut sest waut es, aus waut dit System es, ooda dit System lieet, dan jleew wie onbedinjt, daut mott nu oajch sennen, wäajen ons System, wua wie met sent oppjewossen, un daut System, wua wie bennen sent, daut deit een bät aundasch lieren, veleicht aus waut dit es. Un dan jleew wie, nu mott et doawäajen oajch sennen. Un ekj well opp iernst sajen, vetrut mie, daut sea väle Mol de Systeme sent aula oajch aus waut de Bibel lieet. Well, un wie weeten, sea väle Städen es daut oajch, de Systeme, waut wie haben, mank onse dietsche Menschen un nich bloos doa, oba uk Enjelsche un Spaunische, aulawäajen. Wie haben doa Systeme, waut goanich biblische sent, un oba wie nanen ons aules biblische Menschen. Un soo, vondoag well ekj junt äwa dit Thema räden. Un ekj woa noch en Empfindlichkjeiten uk nengonen. Un soo, wan du soo leicht empfindlich best, un die soo waut soo leicht bodat, dan well ekj eene Warnung jäwen, daut dit es een empfindlichet Thema. Oba doano well ekj die toroden, butakaunt dän Box to kjikjen. Un mol nich bloos en dise Doos bennen bliewen, oba well mol doa von de Kaunt rutkjikjen, well mol seenen, waut wie seenen doonen. Un wua daut saul jenomen von ut daut Wuat Gottes un jejrindet met daut Wuat Gottes. Un ekj well nich doa soo waut toodoonen. Ekj well bloos daut soo loten, soo aus daut es en daut Wuat Gottes bennen. Un de Takstvarsch, Takstkapitel, waut ekj well brucken, es Psalm 127, jeit wada om Famielje. Jo, krakjt soo aus wie haben Famielje met Gott. Soo waut sest well wie hia soo bennen von räden, ooda hia bennen hieren aus eene Famielje met Gott. Un ekj well junt eent sajen, waut mie sea, sea scheen es, sea wieetvoll es. Daut onse Famielje darf eene Famielje met Gott sennen. Ea ekj go toom dit Thema brinjen, dan kjemt miene gaunze Famielje un dee bäden aula fa mie. Un daut es mie soo wieetvoll. Von 2 Joa nopp, daut dee woaren aula bäden. Daut es mie opp iernst sea wieetvoll. Un wan ekj an daut aum Hoat brinj, waut ekj well doonen, nich eena woat daut vejäten, doafäa dan besonda to bäden. Un soo, daut es mie soo wieetvoll, soone Famielje to haben. Un ekj weet daut, wäa daut nich haft, weet noch nich, von waut ekj räd. Un wäa daut haft, dee woat sajen Amen to daut. Oba hia en Psalm 127, doa soo sajcht daut: Wan de Herr daut Hus nich but, vejäfs oabeiden doaraun de Bulied. Wan de Herr de Staut nich bewakjt, vejäfs wacht de Wäakja. Un ekj well hia daut latste Poat en disen Varsch, daut ieeschte, aunfangen. Un ekj well mol junt een kortet Biespel, kortet Beläfnis metdeelen, waut ekj mol haud. Un toom Deel schäm ekj mie daut mettodeelen, oba doano veleicht hab ekj doa soo waut von lieren. Soo daut sajcht doa soo, wan de Herr doa nich woaken deed äwa de Staut, vejäfs woakt de Wäakja. Waut ekj gaunz aum Aunfank em Gloowen wia, un ekj haud noch nich aule Dinja gaunz toop, ekj haud noch nich werkjlich Bibelgrunt, ekj haud noch nich sea jestudieet. Dan een Dach, dan foa ekj no eene Staut. Un dan sach ekj doa eenen Maun, dee jeit doa soo ut de Staut rut. Un dan denkj ekj, mau, nä, doa noch waut sennen, wan ekj trigj kom, dän woa ekj metnämen. Un oba ekj haud von väle jehieet, daut eena must kjeenmol nich wäm soo daut Brettsrieden Highway metnämen, wäajen dee kunn eenem veleicht Foatich fuat stälen, eenem Jelt fuat stälen, waut nich aules, daut wia sea jefäadlich, soo must eena nich doonen. Un soo, ekj docht oba soo, nu, ekj woa doawäajen, ekj sie een Christ, ekj well dän daut Evangelium met, un soo, daut es waut ekj well doonen. Un dan woa ekj ieescht trigjkomen, jo, dee jeit doa noch, un ekj hool aun, well ekj dan aunhoolen, oba ea ekj bat doa sie, dan näm ekj mien Cuerno de Chivo. Un ekj weet nich, aus jie aula weeten, waut daut es. Oba daut es eene Flint met eenen grooten Cargador doabennen, met väle Schoss, waut doa jeit nenn. Un ekj mie uk secha, dee woat gaunz voll sennen. Un ekj trock dän opp, dan läd ekj dän opp miene Schoot nopp. Un dan hilt ekj doa stell un fruach ekj, aus hee met wull. Un ekj haud kloa, ekj well am von Jesus metdeelen. Nu kjenn jie junt mol daut Bilt väastalen, waut ekj jeloten hab. Doa een Cuerno de Chivo opp de Schoot, wäajen dee vetrud nich, daut Gott wudd am beschitzen, dee must de Flint doa soo han. Un dan kjript hee nenn un dan foa wie un dan vetald ekj am von Jesus. Ekj deeld am de Bekjierunk doamet un woo ekj opp Gott vetru un waut nich aules, ekj deeld am doamet. Un opp eemol dan sitt hee, waut ekj doa opp de Schoot haud, un dan takt hee un sajcht hee: "Du woascht mie oba nich doot moaken." Ekj saj: "No, no, ekj hab bloos hia to mie protecting, ooda mie, fa miene Protektion hab ekj daut hia." Un dan vetald wie wieda. Un weet jie, dit, waut daut hia sajcht, vejäfs woakt de Woakja, wan de Herr daut nich deit. Weet jie waut? Daut wudd aula noch han kunt wada vejäfs sennen, wan de Herr nich haud bewoakt. Weet jie, de Flint un aul dit, daut halpt nuscht, wan de Herr nich woat woakjen. Un soo, nu well ekj met dit bloos eefach sajen, well wie opp dän Herrn vetruen, dee woat woakjen. Wie doawen goanich eene Flint tus em Hus han, om ons bewoakjen. Un ekj well uk dit sajen, wan du irjentwäa jleeft, daut hee mott eene Pistola metdroagen han, ooda dee mott doa eene Flint tus enne Schlopstow han, toom woakjen, weetst waut, doa well ekj bloos sajen, du vetrust nich opp dän Herrn. De Herr woat daut Hus bewoakjen, wie doawen daut goanich. Dise sajcht, dise vejäfs woakt de Woakja, wan de Herr daut nich deit. Un weet jie waut, emma wada mott ekj sajen, Gott, doo du miene Famielje bewoakjen. Noch eene, daut rät doa soo von, wan de Herr nich daut Hus buen deit, vejäfs buen de Bulied doaraun. Un wan daut rät doa soo von een Hus, daut meent nich nu een Hus met Tieejlen oppjebut, ooda met Zement, ooda met Holt. Daut es de Famielje jenant, jemeent. Un soo daut finj wie daut. Un uk fuaz, wua Josua, waut hee Moses siene Städ nämen deed. Un dan sajcht hee doa soo to daut Volkj, waut doa soo nich goot läwen, dan sajcht Josua: "Wält jie, wäm jie wellen deenen, oba ekj un mien Hus wellen dän Herrn deenen." Un soo, daut es wada, doa nant daut daut Hus. Daut finj wie en Josua 24, Varsch 15, wua hee dise Froag doa stalen deed. Un soo well wie uk kloa han, wan de Herr nich daut Hus but, vejäfs bu wie doaraun. Un weet jie, nu well ekj deepa en de Empfindlichkeiten nengonen. Un oba ver daut ekj daut doo, well ekj disen Kapitel gaunz äwaläsen. Dan sajcht daut hia soo wieda: "Vejäfs es daut fa junt, daut jie tiedich oppstonen, lot oppbliewen, daut Broot de Meaj äten. Soo väl jeft hee siene Jeleefte em Schlop." Aulsoo, hastich jesajcht, daut es vejäfs von tiedich bat lot schaufen, toom daut wie kjennen äten. Doa sajcht, soo väl jeft hee siene Jeleefte aul em Schlop. Oba fa de Fule, waut see nich schaufen wellen, un bloos veleicht von dän Näakjsten siene Halp wellen läwen, to dän well ekj sajen, läs de ieeschte Tessalonicha Kapitel 3 äwa, wäajen, ekj denkj, daut es de Kapitel. Un doa soo rät daut von, dee, wäa see nich well schaufen, darf uk nich äten. Un soo, daut well ekj doa fuaz dan daut nich opp eemol somewhere sajcht, okay, na dan, mie mol goot ful sennen, woa ekj dan bloos äwahaupt jeschaufen. Daut finj wie nich en de Bibel. Un daut sajcht doa, soone waut nich fa sien ieejnet Hus sorjen doonen, daut es oaja aus een Onjleewenda. Soo well wie nich von dee sennen. Un dan oba wieda läs wie hia, kjikj, een Oafgoot vom Harn sent Säajens, eene Beloonunk de Liefsfrucht. Aus Feelasch, soo aus daut es de Feela, waut daut es een Flitzboagen aunsaten, en een Stoakjen siene Haunt Soo sent de Säns de Jugent. Dan sajcht, horch hia, sajcht hee, jlekjseelich de Maun, dee met am siene Boagenholta jefelt haft. See woaren nich beschämt woaren, wan see met Fiend om Doa räden. Nu well ekj sajen, daut rät hia soo jeistlich, daut rät hia soo nich fisisch. Oba vondoag mott wie daut jeistlich aunwenjen, nich fisisch. Ieeschtens, daut Hus, daut es jeistlich, daut es eefach, daut es onse Famielje. Un daut es, woo wie dee jeistlich oppbuen doonen. Un hia well ekj nu en de Empfindlichkeit aungonen. Wan de Herr daut Hus but, dan woat daut no daut Wuat Gottes no woaren. Wan wie daut selfst doonen, dan woa wie daut met dän Tota daut doonen. Un oba wan de Herr woat daut Hus buen, dan woat daut Wuat Gottes däachlich en de Famielje sennen un doa woat jerät woaren von daut Wuat Gottes. Dree, vea Mol een Dach, soo aus wie daut finjen doonen. En 5. Mose, doa finjen wie daut, doa Kapitel 6, Varsch 5 un 9, sajcht daut, daut wie sellen to onse Kjinja doa von räden, wan wie oppstonen, wan wie de Lenj wajchgonen, wan wie aum Desch sitten un wan wie ons dol-lajen. Sell wie to onse Kjinja räden von waut? Hab ekj aul mea mol metjedeelt. Un soo, dit es, wan wie dit doonen, dan deit de Herr daut Hus buen. Oba doa sent noch väle mea Dinja doatoo. Un ekj kaun goanich aule äwagonen wäajen Tiet hoolen. Oba en Psalm Kapitel 1, un ekj woa dee bloos oppnämen un nich äwaläsen, kaust du dee selfst äwaläsen. En Psalm Kapitel 1, doa rät daut von jlekjseelich de Maun, dee doa soo nich jeit, wua de Spotta gonen, un nich opp dänselwjen Wajch. Un uk nich doa soo es, wua de Sinda sent. Oba dee sajcht, dee, dee doa soo met dee toop es, dee denkjen Dach un Nacht aun daut Jesaz Gottes han, soo daut es eemol daut Wuat Gottes. 2. Korinta Kapitel 6, Varsch 14 un wieda rät daut von, daut wie sellen nich met Onjleewende toopjebungen sennen. Oba dan sajcht daut, waut haft Licht met Diestanis to doonen? Un hia well ekj nu opp ieescht no onse Kjinja no dreien. Wua doo wie onse Kjinja to School schekjen? Wua, met wäm lot wie onse Kjinja derch dän Dach toop sennen? Weet jie waut, School passieet sea väl, opp sea väle Städen von 8, uk von Klock 7 zemorjes bat Klock 4, bat haulf 3. Doarom, ieescht en dise Tiet es School. Dise Tiet sent onse Kjinja opp sea väle Städen met onjleewende Kjinja toop, met gaunz weltliche Kjinja. Dan oba wie sajen veleicht, na, oba kjikj, wie doonen dee doawäajen zemorjes von de Bibel metdeelen. Yes, daut stemt. Oba woo wia daut zemorjes, waut jie daut deeden? Veleicht must dee noch een bät utjegrunzt, daut dee mol horchen deeden. Veleicht noch mol jrod oppjestonen, noch een bät vedrisslich un musten sikj soo spooden, daut see sikj jekjamt hauden un aules. Un dan veleicht schwind noch een Bibelvarsch väajeläst, wan äwahaupt soo wiet. Dit passieet soo lang nich bie aule. Oba ekj saj mol, wan daut äwahaupt soo wiet jeit, daut wie daut noch doonen. Un dan schekj wie dee wua han, mank, some wua mank onjleewende Kjinja, wua doa soo veleicht dis Johnny, woa wie dan nu Johnny nanen. Dan hopentlich woat kjeen Johnny sikj schlajcht feelen doaräwa, wan ekj hia soo nu dän Nomen bruk. Oba dan hab wie doa soo een Johnny, un dee es nich em Gloowen, un daut es een bät soo een aulahaunt, jo. Un daut es dan nu noch frintlich met onse Kjinja. Un dan doa soo en de School sent see toop un dan Johnny sajcht veleicht: "Hey, ekj hab veleicht eene Loftbikj, woa bloos mol daut brucken." Un ekj deed de Ruten twei scheeten un dan hieet sikj ons Kjint daut veleicht uk scheen. Jo, daut wudd ekj uk jlikjen. Dan kjemt hee no Hus: "Hey, Johnny haft eene Loftbikj, ekj well uk eene, Papa." Un ekj hab oba veleicht soon Denkjen, daut dee sent noch too kjlien, dee sent noch nich groot jenuach, om daut dee kjeene Loftbikj han. Un ekj jleew veleicht uk, jo, Johnny sull äwahaupt uk kjeene han, nich? Un oba dän siene Elren, dee jäwen nich väl waut aun rom. Un oba nu haft dee miene Kjinja daut enjepräacht. Nu sent es Trubbel en onse Famielje wäajen jan Johnny. Ooda dan jeit daut aul wieda. Un dan sent dee aul een bät jrata, dan sent dee veleicht aul 8 un 10 un 11. Aus de Johnny dan veleicht aul, un dan sajcht dee to onse Kjinja: "Hey, ekj hab een Phone." Un dan komen onse Kjinja no Hus: "Hey, Johnny haft een Phone, ekj well uk een." Un dan saj ekj: "No, kjikj mol, du best oba noch sea väl too kjlien. Oba Johnny kaun." Weet jie, un dan daut dee doa soo daut Evangelium, sien Evangelium dan metdeelen to diene Kjinja. Un daut, waut du deist sajen, daut helt weinich aun, wan du best, weetst, woone Tieden du toop best met diene Kjinja? De gaunz schlajchtste Tieden em Dach. Zemorjes, wan see jrods opp sent, noch aules een bät soo, noch nich gaunz kloa es em Vestaunt. Un dan fieescht du to School, un dan sent see aul dolla oppjewakjt. Un dan lotst du doa auf. Un dan doa soo de scheenste Tieden sent doa soo bie de School, met veleicht wesse von de Kjinja, uk veleicht sea goode Teachers. Ekj well aula nich to nuscht moaken. Sent veleicht christliche, meenen daut veleicht aula goot. Oba weetst waut, ekj well die eent sajen. Doa es kjeene Teacher, waut doa soo werkjlich een jratret Hoat haft fa diene Kjinja aus du selfst. Daut mucht veleicht soo sennen, daut doa soo sent jleewende Teachers, daut dee wudden veleicht een jratret Hoat haben aus haben onjleewende Lied fa äare Kjinja. Daut wudd ekj wellich sajen. Oba em Jlikj, em Derchschnitt, dee wudden doch nich, wan dien Kjint ieescht krank wia, dan daut dee daut wudden no een Dokta fieren un dan daut see sikj wudden aule Tiet nämen, om daut daut sull jeheelt woaren. Un du wurscht, soo wia daut jratste Hoat hast du fa daut Kjint. Un oba du fieescht daut wajch, wäajen du best opp eemol nich mea kluak jenuach om daut lieren. Du hast kunt daut to Welt brinjen, un daut lieren äten, gonen, vetalen, aul dise Dinja, Winjel aun see han, hast aula kunt. Oba nu opp eemol, nu sent wie bie disen Moment, nu sent wie nich mea kluak jenuach om to lieren. Nu mott wie dee sest wäm betolen om daut to doonen. Un oba de Bibel lieet daut aundasch. De Bibel lieet daut, daut wie aus Elren sellen daut doonen. Nu well ekj han, sell jie hia soo mol äwa nodenkjen. Kjikj mol, de schlajchtste Tieden sent wie met onse Kjinja toop. Un dan well wie oba han, daut see aula fein schaufen. Un dan oabeit daut nich. Un dan jleew wie, na jo, wan nu mol bloos wada School aunfangt, dan weens wia ekj dee loos. Weetst du waut, wan du soo soon Denkjen hast, dan well ekj die sajen, sust du opp iernst Buße doonen. De Bibel sajcht ons daut hia soo, daut sent een Oafgoot vom Harn. Un dee sent soo aus soone Flitzboages, woo wie soo nanen. Dee sent soo aus Flitzboages un een Maun, wäa doa sikj em Kjrich. Soo sent Kjinja. Soo, dee sent daut baste. Un een Kjrichsmaun, ooda wäa doa veleicht em Kjrich. Un soone Flitzboages, un een Flitzboagen met voll, un dan siene Tausch voll soone Piela, steit dee nich mol. Un dee sajcht, soo daut sent Kjinja fa ons. Un hee sajcht, seelich, jlekjseelich, dee, dee doa een Deel haft. Weetst du waut, mank ons Menschen jeit daut een bät soo aun, dee waut een Deel Kjinja haben, na, dee lieren. Ekj jleew uk, wie sellen väasechtich sennen, daut wie veleicht nich gaunz een hinjarenaunda, gaunz bloos, wie sellen väasechtich sennen, wie sellen doch een rajchtet Denkjen haben, onse Frues doch uk, daut dee sikj ieescht mol kjennen uthoolen. Soo daut wan een gaunz nom aundren, dee sent noch nich mol utjeheelt un dan motten dee aul fresch un dan noch nich utjeheelt un dan fresch. Ekj jleew, wie sellen onbedinjt dise Wua enne Tweschentiet haben. Gott haft ons doch een Vestaunt jejäft. Oba opp dise selwje Tiet sajcht daut, jlekjseelich sent wie, wan wie väl haben. Weetst du waut, daut es scheen, wan wie soone Lied, een gaunze Wan voll Kjinja haben. Daut es scheen. Wie haben fief, wie sent sea jesäajent doamet. Wie sent sea dankboa doafäa. Un weetst du, woo wie nant daut, daut dee sent soo aus Pielasch. Soo, de Kjinja sent aus de Pielasch. Un weetst du, ekj jleich dit Biespel soo sea, waut de Bibel brukt. Soon Piela, dee woat nich bloos jenomen von een Stock un dan nu es et uk aul reed. Ekj well hia een Biespel brucken un hopentlich woat daut nich soo een Schoden. Oba ekj hab, wia kort een Frint, waut ekj kjan doo, un hee well uk een Flitzboagen scheeten. Un dee deed dan eene Brees stalen un doa een bät Holt aunbinjen un dan sat hee doa een Flitzboagen nenn un dan schitt hee dän. Un soo, dis Piela, dee wia nich gaunz rajcht jeschieet un rajcht, soo aus daut sull. Un waut passieed, dis Piela, dee jach rut un dee winkjt un dan schitt hee sienen Brooda em Vestaunt nenn. Un dan wort siene haulwe Sied jelämt. Un daut wia schwierich, trurich. Un oba weetst du, dit es krakjt waut passieet met onse Kjinja, wan wie dee dan bloos fuats, wie schekjen dee veleicht no de School, wua han, un veleicht soogoa eene public school woat daut jenant, hia soo enne States, en Kanada. Wan wie dee doa hanschekjen, doa soo woat leewa eene Flau aunjebät enne Städ Gott. Un ekj weet, doa woaren eenje sajen, no, oba ekj hab een christliche Teacher un aul dit. Oba weetst du waut, woo sent de Kjinja doa? Dee lieren veleicht von Maun met Maun un Fru met Fru. Un oba wie sajen, no, oba ekj lia dee aundasch. Weetst du waut, de Kjinja hab ekj emma wada soo befungen. Daut waut de Teachers sajen, daut es waut doa soo wichtich es. Soo, waut sajcht ons de Bibel? Soo aus ekj daut finj enne Bibel, dit es waut de Lied sellen. Dee sellen dee trajcht schoapen un trajcht fielen un aules waut daut fälen deit. Un dan, wan dee sent trajcht jefielt un aules fein, weet jie waut, dan es de Feila reed toom en dän Flitzboagen nensaten. Un dan, waut doo wie dan? Dan trakj wie dän opp. Un dan siel wie dän trajcht. Un dan lot wie dän loos. Un dan kjemt dee aun, doa han, wua wie wellen han. Oba wan wie daut nu aul doonen, wie schekjen dän nu gaunz bie kjlien, wua daut noch soo eene Breestang met een bät Holt aun es, wua dee noch soo staut sent. Un wie schekjen dee mank aundre Kjinja, waut doa soo nich eene jeistliche Lia han, werkjlich. Un veleicht sajen see, jo, dee han, oba doch sent doa emma Kjinja, waut doa soo nich werkjlich daut fuaz aunnämen. Un wie han noch waut onjleewende Kjinja. Wie han soone. Un soo, weet jie waut? Om daut onse Kjinja nich aundre woaren noch een jewesset, veleicht een schlajchtet nenn veleiden, soo ekj daut wia bäta, wan onse Kjinja tus School doonen. Wie doonen daut tus, wie doonen met Bieekja, wie doonen daut en, weet jie waut, ekj kjan de Kjinja aula krakjt. Ekj weet, woo Johnny doa soo es, waut doa soo veleicht de aundre proowen bät waut nenn to brinjen. Un ekj kjan de Teachers soo krakjt. Un ekj weet daut, daut es kjeen Hoat, waut de dolla waut aun Rom jäwen deit, aus krakjt dise Teacher, waut de Kjinja haft to Welt jebrocht. Un Gott haft daut jiedra Fru enjejäft, daut dee daut kaun doonen. Eenje Frues woaren sajen, oba ekj kaun daut nich. Wan Gott haft die loten Kjinja han, haft Gott die uk de Gow jejäft, daut du daut kaust doonen. Jleew nich, daut du irjentwua eene 17, 18, 20 Joa Mejal ooda een Jung ooda waut emma ooda irjent wäa eene bätre Gow haft, om diene Kjinja lieren aus du selfst. Vejät von, daut es nich waut de Bibel lieren deit. Un ekj well wellich han, kjenn mie aunroopen, mie hia soo jäajen räden, wan jie wellen. Ekj sie reed doafäa. Ekj hab Tiet von dän Dach äwa. Ekj well bloos han, well wie mol eemol biblisch kjikjen. Well mol kjikjen, to wäm säd hee daut doa soo en 5. Mose? To wäm säd hee? Dee säd to de Elren, woo see sellen äare Kjinja lieren, daut saul nich sest wäa doonen. Un doano well ekj sajen, weet jie waut, School es bäta aus nuscht doonen. Doa sent uk soone, dee woaren dee dan ut de School rutnämen un dan, na, wie han nich Jelt, ooda wie woaren dan doa nich, un dan doonen see uk nuscht to lieren. Un soo, daut es uk nich goot. Daut es väl bäta. Un weet jie waut noch bäta es, es doa Schoolen sent met de Bieekja, christliche Teachers, es wiet bäta aus von wua ekj rutkjeem, wua een Schoolliera wia un 70 Schoolkjinja. Dit es aul wiet bäta. Oba ekj well sajen, wan wie noch deepa, noch wieda wellen no de Bibel, well wie mol buta Kaunt dän Box eemol denkjen. Dan well wie mol kjikjen, well wie selfst de Fehlasch aunschoapen, dee trajcht schieren. Weet jie waut, dan han de Kjinja de Erfoarungen un aul dise Tiet met de Elren toop, nich met sest wäm. Dan sent dee nich bloos dan met de Elren toop, wan daut ieescht veleicht aula heet es un daut nich scheen jeit. Weet jie waut, dan sent dee met de Elren toop, wan daut goot jeit, werkjlich. Weet jie, kjikj mol, Elren, woo väl Tiet spend wie met onse Kjinja? Wäm es daut jenuach Tiet, waut jie han met june Kjinja toop jehaut? Ekj deed dit Sindach, deed ekj dit en de spaunische Kjoakj, prädjd ekj dit. Un doa wia eena, dee hoof siene Haunt opp. Un oba lota wort ekj uk en, daut hee wia soon, hee docht soo, de Kjinja, dee musten von fuaz aun, von kjlien aun en mank Welt jeschekjt. Un dan jleewd hee dan lota dee trajcht dreien. Un weet jie, daut es nich de Bibel hia. De Bibel lieet, waut haft Licht met Diestanis to doonen. Weet jie waut, wan onse Kjinja, wan see von Christus hieren däachlich. Un ekj woa an emma wada doa opp. Wuarom well ekj dee nu aul en de Welt no schekjen? Weet jie waut, noch woat de Welt dee Schoden aundoonen. Oba wacht, wan dee woaren groot sennen un ekj hab dän Feila fein aunjeschoapt runtom, aulawäajen fein, daut dee jlikj es. Un ekj hab dän oppjetrocken un ekj hab dän nom Ziel jerecht. Un ekj woa loosloten, weet jie waut, dee woat foaren un dee woat wee aundoonen, oba en de Welt. Un weet jie, wie sellen soo väl jeistlich onse Kjinja emma opptrakjen un soo de Feilasch oppschoapen, daut wan wie dee woaren en de Welt no schekjen, daut dee woaren foaren Schoden aunrechten. Daut es daut Ziel. Dee sellen Schoden aunrechten en de Welt. Oba woo? Aul dee, dee doa soo noch fisisch en de Welt läwen, daut see dee woaren daut Evangelium metdeelen, daut see sikj to seenen kjrieen, un daut see woaren von äa ieejnet oolet Ekj stoawen un to Jesus Christus jehieren. Soon Schoden sellen dee aunrechten. Weet jie, de Frucht, waut ekj see von Dach un Dach, ekj see sea knaup. Soone, waut sent en christliche Schoolen oppjewossen. Gaunz von kjlien aun. Christliche School, nu ne christliche Kjoakj, aules es dit fein. Dee han goa een sea deepet brennendet Fia toom gonen Evangelium metdeelen. Dee han goa, dee sent dolla ut no bloos veleicht Trucks, groote Motasch, bloos aul dit, dise Dinja, waut goa nich werkjlich Nutzen han. Un ekj saj, wan wie woaren dolla ons Tiet nämen aus Elren un wie woaren de Kjinja biblisch opptrakjen, wie woaren daut no daut Wuat Gottes no gonen, dee woaren disen Iewa han. Un dan daut näakjste es Husschool, soo aus ekj daut nan. Husschool es nich, nu woa wie bloos Bieekja utfellen, aus daut scheen jeit ooda nich. Wie motten bloos soo un soo väl Bieekja, mott wie bloos han utjefelt, bat ekj daut aula kjrie. Un daut mott von dis Tiet bat dis Tiet em Joa mott et jedonen. Nu, Husschool, weetst du waut, dan ha wie mea frieen Tiet. Nu jankat mie een poa Kjinja mettonämen, dan näm ekj mie dee met no de Oabeit un dan schauf wie doa toop. Un dan seenen see, woo de Voda jeit däachlich. Un dan näm ekj mie dee met un dan foa wie veleicht wua no een Stua un dan doa ha ekj de Jeläajenheit, daut Evangelium mettodeelen. Un dan seenen de Kjinja daut. Un dee wausen doa soo met nenn. Veleicht ha ekj mie doa soo opp dän Dum jeducht. Un wan ekj miene Kjinja doa met ha, dan dank ekj Gott doafäa, wäajen ekj well nich dee sest waut lieren aus waut ekj well han, waut see sellen doonen. Un dan haft mie daut doa soo aul jeholpen, enne Städ daut ekj doa mie ha jeoajat, dan ha ekj Gott jedankt. Un see woaren dan aul Caritas han jeholt un veleicht aul bebakt han un woaren doa soo äare Henj opplajen un bäden fa mie. Un wan ekj doa soo oba auleen wia un de Kjinja sent wua enne School, wäa bäd dan fa mie un ekj kunn mie doa veleicht schwanda hoolen. Kjenn jie seenen dän beneficio, waut wie han en dit? Dan lota sent see en äa Läwen un dan sajen see, un dan eemol een Dach, dan han see sikj met dän Homa opp dän Finja. Un dan denkj ekj, daut krakjt waut de Voda deed. Un dan han see fuaz krakjt daut selwje doabie. Oba wan wie dan woaren utjieren un schlajcht brellen un fläakjen, weetst du waut, daut es uk waut dee woaren doonen. Weetst du, dit halpt mie, toom mien Läwen to beharschen, un dit halpt an, toom lota fa äa Läwen woat an daut halpen. Un wan ekj wua kort kom, dan woa ekj Buße doonen. Un daut woat an uk lota halpen, toom daut see uk woaren Buße doonen. De Kjinja doonen waut du deist. Nu es miene Froag, best du tofräd met wua du best? Wan du nich tofräd best, dan enda daut, wäajen diene Kjinja woaren daut uk doonen. Soo, ekj well noch eemol sajen, well wie de Kjinja selfst oppschoppen? Well wie daut doonen? Ekj haud bloos eene kjliene, korte Tiet met mienen Voda toop. Ekj wia 15 Joa, dan kjeem mien Voda to Doot. Ekj haud eene Schooltiet kunt bie am no School gonen. Un daut es mie daut gaunz Wichtichste. Daut es daut gaunz Scheenste, waut ekj ha kunt doonen. Un daut ekj ha kunt eene Schooltiet en de School sennen, wua mien Papa Schoolliera wia to dee Tiet. Daut wia mie scheen. Wia mie sea wieetvoll. Woo väl scheena wudd daut sennen jewast, wan bloos ekj un miene Breeda un mien Brooda un miene Sestren hauden dän Schoolliera jehaut un dee haud aul siene Tiet fa mie un fa miene Breeda un Sestren doa soo jehaut. Weetst du waut? Mien Denkjen wudd soo väl kloara sennen, ekj wudd von väle Sind han kunt beschitzt bliewen. Un weetst du, dit es waut wie kjennen. Wie kjennen onse Kjinja opptrakjen rechtich. Un soo, ekj well junt Moot toospräakjen, denkjt hia soo mol äwa no. Un wan jie Froagen han, roopt mie aun, ekj well miene Phonenumma hia noch wada jäwen. Un wan jie wellen jäajen räden ooda deepa äwa räden, wie kjennen daut uk well. Oba ekj well noch waut eent sajen. See sajen emma, wan doa een Steen mank een Häad Schwien jeschmäten woat, daut piept emma daut, waut doa soo dän Steen kjricht. Wan daut uk haft jedrekjt, weetst waut, du woascht nich soo nu fuaz die rajchtfoadjen. Go em Jebäd. Go kjikj enne Bibel, soo aus daut biblisch oppleiden deit. Un weetst du, noch eent, waut doa jesajcht es, daut es emma bäta, daut wie nich doonen dän, wäa dän Breef brinjt, dän schlonen, leewa dän, von wua dee kjemt. Weetst du waut, ekj ha daut von Gott. Ekj ha daut von opp Kjnees un von daut Wuat Gottes ha ekj daut jefungen. Soo räd to dän. Oba doano, wan jie dan soo Erkjläarunk noch deepa fält, ekj sie noch gaunz reed, om deepa erkjläaren. Dit es waut, waut wie läwen doonen, dit es waut, wua ekj däachlich aun denkj, wua ekj däachlich fa bäd, wua ekj däachlich äwa kjikj enne Bibel no, soo ekj ha Grunt doafäa. Soo, ekj wensch junt aula Gott sienen rikjlichen Säajen bie dit doonen. Spricha 22,6 jeft ons een Vespräakjen un ekj jleew aun dit 100 Prozent. Daut sajcht doa, daut een Jung bie kjlien opp dän rajchten Wajch nopp wiesen un dee woat doa nich von aufgonen, wan hee woat oolt woaren. Daut sajcht doa, dee woat nich. Un dit Vespräakjen, opp dit go ekj. Weetst du waut, un wan hee woat aufkomen, Daut es aun miene Kortkomenheiten, daut sent miene Trubbels, wua ekj nich hab mie de Tiet jenomen fa miene Kjinja. Weetst du waut, ekj sie soo dankboa. Ekj darf de Tiet nu aula met onse Kjinja toop haben. Ekj see dee däachlich. Ekj sie met dee toop däachlich. Daut es mie wieetvoll. Un soo well ekj die daut toroden, daut du daut woascht vesieekjen. Un weetst du, hia well ekj gaunz kort noch miene Fru äa Zeichnis metdeelen. See bäd to Gott, daut see wull mea Leew haben fa onse Kjinja. Un ekj bäd to Gott uk. Krakjt daut selwje. Un oba doano haud ekj dän Velangen, daut miene Fru sull Husschool doonen. Ekj bäd doafäa. Eenen Dach, eenes Morjes, dan säd see, ekj kunn dise Nacht nich schlopen. Ekj wia em Jebäd un ekj bäd wada to Gott, daut hee sull mie mea Leew jäwen fa onse Kjinja. Un dan jeef Gott mie aun, daut ekj sull Husschool doonen. Dee wia emma gaunz 100 Prozent jäajen daut. Oba dan säd wie daut, kjikj mol, woo well wie mea Leew haben fa onse Kjinja un weinja Tiet toop sennen? Toom mea Leew haben unjarenaunda brukt daut, daut wie mea Tiet toop spenden doonen. Un dan hauden wie de Auntwuat kloa. Dit es waut Gott well. Un daut doo wie, un haft ons aul väl Jäajenstaunt jejäft. Un soogoa von Christen. Oba weetst du waut? Daut es uk waut de Bibel sajcht, daut woat passieren. Un weetst du, wan wäm dit interessieren deit, hool die nich trigj. Lot sennen, wäa doa jäajen es. Kjikj enne Bibel, weetst waut, du kaust daut. Gott haft die de Gow jejäft doatoo. Ekj well noch kort bäden. En Jesus sienen Nomen dank ekj die fa daut dien Wuat soo kloa rät. Un daut dien Wuat daut sajcht, daut vejäfs doo wie daut, wan wie wellen vesieekjen, veleicht onse Wäaj Dinja to doonen. Oba wan du daut woascht doonen, dan sajcht daut, dan woa wie jesäajent sennen. Un mie jefelt daut Biespel hia soo sea, mie jefelt dien Wuat, soo daut daut doa soo kloa brinjt, daut de Kjinja sent aus Feelasch un daut du hast dee aun ons jejäft. Un waut doo wie met dee? Soo dank ekj die soo väl, daut du hast mie daut jeopenboat un ekj froag, daut du muchst dit mea un mea Hoaten kloastalen un daut see woaren werkjlich een Grunt haben opp dien Wuat. Un ekj dank die fa waut du woascht doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen.